Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na mbee ndyamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa kwĩthĩwa ĩndĩ vethĩĩtwe ve na thĩna wa mĩtambo, ĩndĩ nĩtwamina kũthĩnĩkĩa. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, na tamba ũkũnengelelya maũvoo ũndũ tũmombanisye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma kĩũteti kumanĩa kĩla makĩta nduuthĩ sya kĩũteti ĩtina wa nduuthĩ kũkũsĩĩwa ndambũkanĩ syoo Kisii. Ngwatanĩo ya maseneta Kake Wosa kumanĩa ũaani wa aka ũla waendee kwĩkinyĩa kwa nzĩa ite kũeleeka. Mũsyĩ wa Samuel Mũnyao mũmanyĩw'a ũla ũnaaisye thayũ ĩtina wa kũkongwa nĩ loli ya kĩw'ũ kwenda aki. Na silikalĩ kũtangaasa kwambĩĩa nzĩa sya kwĩtana Akenya ala me kaũnĩ wa Russia nthĩ ya Ukraine. Vilingi wa maũvoo. Twĩlika nthĩnĩ wa vilingi, ndongoi sya ngalĩko ya ũlei nĩsyaendeesya ndambũka yoo ya kelĩ kũya kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, vala mawetaa kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũvetanga ũtongoi mũthũku wa silikalĩ ya oyu kwa kĩla maweta nĩyĩemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ vamwe na kwĩthĩwa ĩvĩtĩtye mbee ũtũmĩi wa mbũlĩli kwananga mĩkutano yoo. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Nyamira! Kisii! Ngwatanĩo ya kĩũlei nĩyaumanĩa vanene kũvalanywa kwa mĩkutano yoo kauntinĩ ya Kisii na ĩla ya Nyamira. Maineena kavindanĩ ka ndambũka yoo kauntinĩ ĩsu, atongoi asu nĩmaweta kana ve maovisa ma silikalĩ makũvanga makundi ma mĩkola mũsyĩnĩ wa Kisii no kana kwananga mĩkutano yoo. Meiweta kana minista ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na ngavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati nĩ amwe ma atongoi ala makusĩtw'a na kwananga mĩkutano yoo. Kenya imeshikana. Ruto anajua kudanganya sana. Juzi anaita mkutano, anasema, "Nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million." Yaani yeye anaota tu ile kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue, ajianze kujiandaa, atoke mapema. Na sisi tumesema Bwana Ruto hawezi tuzuia kuja Nyamira. Hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Mĩkutano yoo ĩtongwa nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. Atongoi asu maineena na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti isu kwa mũthenya wa kelĩ nĩmaendeesya sera syoo sya kĩsiasa. Aineena na ene nthĩ, Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩle kana nũkũendeea na kũtetea malĩ ya ene nthĩ isionĩ isu na sehemu ingĩ sya nthĩ ya Kenya, vala waweta kana maitiĩte ĩtina ekali ma kaunti isu na kũelesya kana kĩeleelo kyoo nĩ kũete ũmwe wa nthĩ ya Kenya, ũĩkĩĩku, maendeeo na ũtongoi ũkonetye mwene nthĩ. Nimepitia pale Bomet jana, nikakuta Wakipsigis wanalia, wamesahaulika, hawana barabara, hawana maji, hawana elimu, hawana chochote, wanalia. Wajumbe yao wote walinyamaza, walinunuliwa na William Ruto. Sasa nimeona pale viongozi ati wananiingilia niwasitetee Wakipsigis. Wakipsigis ni Wakenya. Kama wamefika kwangu wanasema niwatetee, wapate barabara, wapate maji, tutaendelea kuwatetea. Kenya inahitaji wachapakazi. Saa hii watu tuko nao ni watu wa mdomo tu, mdomo. Mdomo mingi, lakini kazi zero. Tunawezaje watu wachukue serikali, wakute elimu iko sawasawa, waiharibu? Wakute afya iko na mashida kidogo, waongeze zaidi, waiharibu. Sawa sawa? Ĩvindanĩ yĩu, atongoi aa nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla maweta kana endee na kũmaasya ekali ma kaunti isu ĩũlũ wa maũndũ ma maendeeo, vala makũlya ekali ma mbaĩ isu sya Kisii kũkwata mbau Fred Matiang'i tawe mũneeni wa mbaĩ isu. Siku mimi nimekuwa na Kasongo, aliniambia atalete industrial park hapa. Tukakuja na yeye hapa Nyamira. Imejengwa ama hakuna? Unajua hii mtu, kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja, tukikunywa maziwa na yeye, ile inaitwa musiki. pale State Lodge Kisii. Nikamuuliza, "Na hii maneno yote umeahidi, hii ya industrial park itafanyika namna gani?" Akaniambia, "Wewe Riggy G, wacha maneno mingi. Hiyo ni siasa." Tumekuja hapa kwa sababu ya ushirikiano wetu sisi wote na viongozi wengine wa upinzani. Tumekuja kwa sababu ya umoja. Tunataka kuweka umoja, amani na tukae pamoja kuendesha, kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Sisi tumeamua tangu jana, mtupe huyu Doctor Fred Matiang'i. Tutatembea pamoja, tutaenda bega kwa bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ Onesmus Kyalo. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana atongoi ma ĩlembeta ya Mount Kenya mayĩtĩkĩla siasa sya kũvalany'a ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ, o ũndũ ũmwe na siasa sya kũete nduuthĩ na wanangĩko wa malĩ. Aineena kavindanĩ ka ndambũka ya maendeeo kũũya kauntinĩ ya Kirinyaga, Kindiki nĩwakany'a atongoi ala meũtambũka ĩlembetanĩ yĩĩ aimenda kũeka siasa sya kana kũete kĩmena na mũvalaanĩko kwĩ ene nthĩ ma Mount Kenya. Hosea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineenea sokonĩ wa Katĩki, kĩlio mbungenĩ kya Mwea kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, ndambũkanĩ yake ya maendeeo, Profesa Kithure Kindiki nĩwamenda atongoi ala meũtambũka ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mount Kenya kũeka siasa sya kũete kĩmena, nduuthĩ na mũvalaano kwa ene nthĩ, aimenda vandũ vake kũka na mĩvango ya maendeeo. Mimi nataka kuwasihi wale ambao wanaleta siasa huku, msilete siasa ya kugombanisha wananchi ama siasa ya vita. Sisi watu wa sehemu hii ya Mount Kenya, sisi ni wafanyikazi, sisi ni watu ya bidii, na siasa yetu tunafanyanga kwa amani, kwa sababu siasa sio adui. Siasa ikipita, tutabaki tukiwa majirani na tukiwa watu ya eneo hili. Ni kweli, si kweli? Nyinyi mnataka tupigane wenyewe kwa wenyewe? Mnataka tuchomanie manyumba? Mnataka tuchome masupermarket yetu? Wale viongozi ambao wameleta siasa ya vurugu hapa na vita Mount Kenya, wajue sisi hatuwezi kubali mambo ya kuchochea wananchi kupigana, ati ndio wewe kiongozi upate kura. Wewe kama kiongozi, kuja na rekodi yako. Tuambie ulifanya nini ukiwa kwa kiti. Tuambie unafanya nini saa hii. Tuambie utafanya nini kesho. Hapana kuja kugombanisha wananchi na kuwachochea kwa sababu ya siasa yako na mimi. Sisi viongozi, kura ikipita, hatuwezi kuchafua hii sehemu kwa sababu wananchi watabaki wakiwa jamii moja. Kavindanĩ kau, Kindiki aiweta kana mo ta atongoi ma ĩlembeta ĩĩ maĩtĩkĩla siasa sya kũvalany'a ĩlembeta ĩĩ ya Mount Kenya na kũete kĩmena kwĩ ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ. Mimi nimefuatilia siasa sehemu hii mwaka mingi. Tulikuwa na Rais Mzee Kenyatta, tulikuwa na Rais Mzee Mwai Kibaki, tulikuwa na Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna hata siku moja hao viongozi wakubwa wetu walitufundisha mambo ya kupiganisha wananchi. Walikuwa wanatuambia mtu akule jasho yake kama kiongozi, akazane, alete maendeleo, alafu akuje aombe kura. Lakini juzi nimeona kuna tabia imeingia hapa kwetu Mlima Kenya, tabia ya vita, tabia ya kuvuruganisha wananchi, ati kuchochea wananchi wapigane, watu ambao tumeishi kwa umoja kwa siku mingi, kuchoma biashara zetu, kufunga mabarabara. Hiyo siasa ikome, na ikome mara moja, na sisi hatutakubali siasa ya kuleta vurugu katika wananchi wetu wa Mount Kenya. Niseme nisiseme? Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ngwatanĩo ya maseneta a mwaitũ, Kenya Women Senators Association, kana KEWOSA, nĩyaumanĩa syĩko sya kũawa kwa aka kwa nzĩa itekweleeka na ila siendee na kwĩkinyĩa. Maseneta maineena na aandĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ Seneta mwoloote na kyama kya UDA Mwandu Veronica Maina nĩmaweta kana a mwaitũ nĩmekũũmĩa nũndũ wa ithokoo sya maũndũ makonetye ũteti na ila siũkũsĩĩwa mbũmbanonĩ sya ũteti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Atongoi aa nĩmakũlya atongoi na ala mena mea ma kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ ũkĩte maĩkĩĩthye kana nĩmekũnĩa maleve kwa nzĩa ya mũuo. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Kumana na syĩko mbingĩ sya eĩtu na amwaitũ kũawa kwa nzĩa itekũeleeka, ngwatanĩo ya maseneta amwaitũ na ĩla ĩsĩkanĩe ta KEWOSA nĩyakũlya silikalĩ na mũno mũvĩa wa volisi kũelesya matambya ala mosete kũĩkĩĩthya kana syĩko ithi nĩsyathela. Child abuse, defilement, it's extremely high. And the reason we are working, we've decided to make a statement on this as we move towards the International Women's Day that will be celebrated on 8th. We want to ask that this country shows a bit of mercy to the children. And it's not just the girls, even the boys are being defiled. And among these children are 3-year-olds, 9-year-olds. And this is not acceptable. As a country, we need to ask ourselves, are we on the right path? Kwa hivyo tunaomba wale wahusika wachukuliwe hatua na serikali ijaribu kuchukua hatua na kufanya uchunguzi, vitendo kama hivyo vikifanyika, ili vikomeshwe. Lakini utakuta kwamba watu wanauawa, watoto wanauawa, kina mama wanadhulumiwa, lakini hakuna haki inapatikana. Atongoi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa KEWOSA Mwandu Veronica Maina nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ yĩkĩĩthĩsye amwaitũ mũuo woo, na mũno kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya ũteti yĩendee na kwambata isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Mmoja wetu seneta ambaye ni Mheshimiwa Fatuma Dulo alilengwa risasi tatu ama nne ambazo zilimkosa, ambapo kwamba alikuwa kwenye mkutano na ni yeye ameongea kusema anataka kusimamia kiti cha gavana. Tayari ameanza kufuatwa na maisha yake yako hatarini. We should have participation of women and men in those rallies. But it is becoming impossible for girls and women to participate because of the levels of violence that are happening around those rallies. Kavindanĩ kau, maseneta aa nĩmakũlya ateti methĩwe maikũna ũteti wĩ na mũuo na ũteendeea kwĩkĩa amwaitũ mũisyonĩ. Politics are being militarized to the disadvantage of women leaders. And we call upon all actors in politics to speak peace, to exhibit behavior that is in line or in rhyme with peace agenda, and to avoid and desist the use of goonism, the misuse of and abuse of the youths for militarizing political campaigns. So I would like to call upon all our colleagues, wherever they are, that we should not actually use youth to pelt stones to harm each other in the name of support for one group or the other. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee, andũ ma mũsyĩ wa mwanake kwa ĩsyĩtwa Samuel Munyao, ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya grade 10 na ũkũsomea sukulunĩ wa imwana wa sekondalĩ wa Ngelani High School, ũla wĩ kĩĩmanĩ kya Ngelani, Ũkambanĩ wa Masakũ, na ũtiwe nĩ thayũ kumana na kĩla kĩũwetwa tokiniwe nĩ loli ya sukulu ya kũuta kĩw'ũ. Yu meenda mĩvĩa yonthe ya silikalĩ yĩvo, mũvĩa wa volisi na mũvĩa wa kĩsomo ĩlikĩlĩĩle kũĩkĩĩthya mwana woo nĩwakwata aki. Mũsyĩ ũũ ĩngĩ nĩwakũlya mwalimũ wa sukulu wa Ngoleni a Ngelani osewe matambya momũ ma kĩmĩao maiweta ta matanesa kũnewa ũtheu wa kĩla kĩnakĩtĩkie mũthenyanĩ wa kĩko kĩĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Neena na mwendwa ĩthe wa mũmanyĩw'a ũũ ũla nĩ Charles Matũ Makaũ nĩmatũla mũtĩ ũũngamĩi wa sukulu wa Ngelani Secondary kumana na kĩko kĩĩ kya kũtiwa nĩ thayũ kya mwana woo Samuel Mũnyao, vala mausũĩtwe nĩ kĩmako kingĩ. Maiweta mainesa kũelew'a mwana woo anatiiwe nĩ thayũ na ũtheu wa ndeto sya kana nũnanengetwe wĩa wa ũsukuma ĩloli. Na twĩ nzĩanĩ twakũnĩwa simũ ĩngĩ, twaewa tũikaũke Masakũ sivitalĩ level 5, nĩtũende school, Ngelani High School. Na ĩla tũvikie twĩthĩie principal atanamba ũvika, na twamweteela, na twĩmina 10 minutes nĩwumĩlile principal na ookie na asikalĩ ma kuma Masakũ Police Station. Na ĩla wũkie nĩtũmũkũlilye mwana witũ Mũnyao e va. Atwĩa Mũnyao nĩwĩthĩiwe na accident vaa sukulu na nũtũtiie. Na ithyĩ ta asyai ma mwana, nĩtwatiiwe na syana isu nĩ inyia syana ii, mwaka wa 2023, mwai wa 10, matukũ 30. Na kuma ĩvindanĩ yu yonthe nithyĩ tũtwĩe twĩ guardians ma syana ii. I'm the second born, huyu ni mdogo wangu. Nilimleta shule akuje asome. So kitu yenye imenileta huku ni, swali yangu ni, nilimleta shule akuje kusoma. Saa hii nimeitwa na naambiwa ati mtoto hayuko. Yu mũsyĩ wa mũtũtia mũmanyĩw'a ũũ wenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu wĩkwe kũonya kĩko kĩĩ na haki kũkwatĩkana. Tulipeleka mtoto wangu, alipelekwa shule aende akasome, lakini sio kufanya ile kazi ya kusukuma gari ya maji ya shule. I am very, very bitter about this. Now, kile tunataka, we want the serikali to tell us the truth. Yu serikali twĩmũkũlya kana nĩmũtonya ũtũtetheesya tũkakwata justice ya mwana witũ. Ũndũ wĩ o vo, kĩthito kitũ kya kũvikĩa mwalimũ mũnene wa sukulu wa imwana wa Ngelani, ũla nĩ Joel Mumo, kũmanya ũw'o wa kĩko kĩĩ kĩnesa ũsyaa matunda, ĩtina wake kũtila simũ mala kauta na kũema osa simũ isu. Ũũ ndũka ĩvindanĩ ĩla namo maovisaa ma volisi maminie kwĩkĩa mbĩnĩ ngalĩ isu, ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Na ĩndĩ kuma nyũmbanĩ nene ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, kwa mũsyĩ ũsu, twĩkĩĩthya ĩndĩ kana mũuo na ũkiakisyo nĩwamavikĩa kwa nzĩa ĩla ĩyaĩlĩte, na ĩndĩ aki twĩkwatĩw'a ĩndĩ nĩ kũvikĩa mũsyĩ ũsu. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Kwa kweli, na nĩw'o, wendo no ta ũwau. Nĩvavikawa vandũ ũkethĩa no ta ũkwĩw'a mbevo, na no ta ũkwĩw'a muutĩa. Nĩvesaa kũsongwa ũkethĩa ona lĩu nũkũema. Ĩndĩ nĩwene vaa vesĩlaa methoi ma mũyo, aĩ novo vesaa kwĩsĩla ma woo. Mũnuka ũũ ũtamũkaa kana ndiũkwata too nũndũ waku. Ndiũsũanĩa aĩ now'o wĩsaa kwĩya mũndũ. Nũmbaisya too. Metho aa monaa mũndũ e mwaĩlu, nomo mesaa kũmantha mũndũ akaa mapunĩ. Ataalamu nĩmavĩtũkĩĩthisye no kĩlungunĩ kya kĩwĩoo kya Mũtongoi, vala ũtonya ũkwata maũtao na kũolelelw'a kyeni ĩũlũ wa maũndũ makonetye wendo. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo nginya saa 6 sya ũtukũ katĩ, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen. Unasema Helen. Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. Helen Tea. Majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. O ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeea na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Silikalĩ nene nĩyaweta kana nĩyambĩĩa mĩvango yĩ mwanya ya kũmatangĩĩa Akenya ala maendee kũkengethw'a na kũlika nthĩnĩ wa ita nthĩ ya Russia kũkitana kaũ ũla ũendeee kũũya Ukraine. Aineenea ĩtambya yĩu mũsyĩnĩ wa Mombasa, mũandĩki mũnene wa Labour Shedrack Mwadime easya kana silikalĩ nĩkwatanĩte na makundi angĩ kũmanya nĩ Akenya meana ala maminĩte kũkũnĩka kũĩkĩĩthya nĩmatũngwa mĩsyĩnĩ yoo me aima. Nĩwenda andũ ala ma mĩsyĩ makũnĩkĩte nĩ mathĩna ta aya kũvika mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte nĩ kana ũkunĩkĩli wambĩlĩĩlw'e. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mwadime nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee kũkwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo ovisi wa ambassador wa nthĩ ya Russia vaa Kenya nĩ kana kũmanya ũtalo wa ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ kĩsanga kĩĩ na mavikie kũtũngwa vaa nthĩ ya Kenya me aima. Kuna wizara ya Foreign Affairs ambayo inafuatilia mambo haya kupitia ubalozi wetu. So, kwa kupitia ubalozi wetu, tukiweza kupata hizi habari, na wazazi wengi tayari pamoja na pengine spouses wa hawa watu ambao kwa bahati mbaya wamepatikana katika hali hiyo, tayari wamefika Foreign Affairs. So tuko na details zao, tumeanza kupata details zao na ni njia gani tutaweza kuwafikia, kisha tuweze kuwaokoa na tuwarudishe. Na kama mnavyofahamu, hata waziri wa Foreign Affairs ambaye ni Prime Cabinet Secretary wetu amekuwa na mazungumzo na serikali ya Urusi, Russian government, ili tuweze kuona ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia warudi. Nĩwakũlya mĩsyĩ ĩla ĩtonya ĩthĩwa ĩna endwa moo ala makũnĩkĩte nĩ kĩsanga kĩu kũlivoti kwa mĩvĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana matambya ala maĩlĩte mavikĩĩe kwoswa, vala ĩngĩ waweta kana ma agents ala makũkwatĩkana ĩtina wa ũkunĩkĩli nĩmakũvikĩĩa ũsewa matambya ma kĩ-mĩao, kwĩvo kũvenwa license sya ũthũkũmi woo. Na jambo la pili ni kuhusu hizo private recruitment agencies ambazo zimepatikana, tutaziondoa kwa orodha yetu. Tutahakikisha kwamba wale madirectors wa hizo private recruitment agencies wametiwa korokoroni, kwa sababu hatuwezi kucheza na maisha ya Wakenya. Hapa ni kucheza na maisha ya Wakenya, na hatutaruhusu mtu yoyote, hata wa kiwango gani cha serikali, aweze kutumika vibaya kwa kutumia watoto wetu kwa njia ambazo hazistahili. Yu Akenya nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na mĩvĩa kana agents ala makũtũmĩa kũmamanthĩa mawĩa nthĩ sya nza nĩ kana kwĩsianĩa na kũkomana na mbanga kana isanga ta ii. Kile ambacho kinatendeka, na ni vizuri kwamba wananchi wafahamu hiki, ni wengi wao wanaenda wakitumia ile inaitwa visitors visa ama tourist visa. A visitor's visa cannot be converted into a work permit. It is not possible. You have to apply for the work permit at the source country before you move to the country of destination. So the unfortunate bit is Kenyans have become very gullible. You know, they see some adverts on social media, sometimes also travel agencies which are not under the charge of Ministry of Labour, but they undertake recruitment, which is unfortunate, and the government, through the whole of government approach, is cracking down on them. They encourage our young people to pick a tourist visa. When you have a tourist visa, you are going as a tourist. You're going to a five-star hotel. You're going to enjoy yourself. You know the savings that you have made. You are not going to work with a tourist visa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu, MCA mwolote Joyce Ndambuki nĩwamenda masavea kũvetanga ngũĩ wĩanĩ. Eweta kana ũla w'onthe ũnũkũete ngũĩ wĩanĩ nĩwaĩlĩtwe nĩ kwĩnũka. Eneenea ũu avikĩte ũmbanonĩ wa municipality ya Wote kĩwanzanĩ kya Wote Green Park, ũmbano ũla vala, kana nĩ ũmbanonĩ ũũ vala MCA wa ward ya Mavindini Jonathan Kimongo wakũlya silikalĩ kwĩyũmbany'a tene nĩ kana kũnengane kandalasi tene, aiweta kana makontrakta maiketĩkĩle kwosa wĩa mwainĩ wa katatũ wamina kũvika maikĩa kũselew'a ndĩvi syoo. Titus Makau na maũvoo. MCA mwolote Joyce Ndambuki nĩwamenda masavea kũvetanga ngũĩ wĩanĩ. Ũũ yũka ĩtina wa ene nthĩ kũteta kana yĩla makũna simũ kwĩkĩwa savei simũ syoo iosawa. Aiweta kana yĩla malea kũthĩnĩkĩa ene nthĩ, ngavana nĩwe ũtũlawa mũtĩ. O nakwa namothũkũma, endai mwasye kyamanĩ nĩnũke, nĩkĩ nĩnyuvĩtwe kĩkoiny'e mũseo. Kyonthe kĩkũna savalĩ. Na syĩndũ sya mbee kũendeea ũu mũina kwasya, ngavana nĩwe ũte ũthũkũma, ngavana ndathũkũma, ngavana nĩwe mũandĩkĩte mũthũkũmĩe, mwenda athũkũmĩwe nũ? MCA wa Mavindini Jonathan Kimongo nake nĩwamũkũlya manager wa municipal kũmbany'a mawoni ma ene nthĩ na kũmavĩtũkĩthya tene nĩ kana kũnenga makontrakta wĩa tene. Aiweta kana tũivika mweinĩ wa katatũ vai kontrakta ũketĩkĩla wĩa. Ethĩwa ve project ĩkethwa ĩtendeke, ĩketha yĩ ĩiwũmbũĩ ĩngĩ, nũndũ vate contractor ũketĩkĩla kwosa wĩa ta kamati nũndũ wa uncertainties sya kũ mbee. Kwoou manager, mĩradi ĩla tũũkũnenga oyu, because I know this budget will be live around September. Nĩ kyaũ kĩtuma mwei wa 10 mũtenda mwĩ ready with cabinet papers, na mwei wa 11 twĩona contractors on site, na mwei wa 12 kana mwei wa mbee ma contractors mai exit na maithi kũandũa? Are we together? Na nĩnĩsĩ kwĩna a lot of hue and cry. But let me tell you guys, na nĩnaleta map wa vindi. Kĩla ĩkĩ siasa. We can mix siasa na maendeleo. Na vandũ vala meũkwatya wĩa wa siasa, nĩmekwona. That time, mwaĩle kwĩthwa ve syĩndũ syũ need kwoswa, mũsyĩtaa sya data. Mwaĩle kwosa data, mũka prepare everything. When the budget gets live in mwei wa 9, you begin to bid. Mwĩ invite contractors. Mwei wa 10, mwei wa 11, mayũka site, maitũmĩĩa wĩa. Yu business ĩno ya kwona contractors maisembasemba January, February, March, almost at the tail end of the closure of the financial year, it is not good. We Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya Wote Green Park, sub-kauntinĩ ya Wote, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Maũvoonĩ angĩ o ta asu, makontrakta vamwe na atandĩthya ala mathũkũmaa mawĩa ma silikalĩ nĩmakũlw'a meyĩandĩkĩthye ungu wa walan'yo mweũ ũla wendekethetw'e nĩ silikalĩ wa EGP kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana kũnenganwe kwa mawĩa ma silikalĩ nĩkwĩthwa kũitwaĩĩw'a kwa ũtheu na wumĩlu. Ũũ nĩ kwĩanana na Stella Kilonzo kuma ngwatanĩonĩ ya atandĩthya ya Chamber of Commerce ĩtina wa movundĩsyo me mwanya ala maumw'a kwĩ masupplier ala matwaĩĩw'a nĩ ngwatanĩo ya atandĩthya ya Chamber of Commerce yĩ mwamba na National Treasury. Ĩvindanĩ yĩu, namo maovisaa angĩ ungu wa walan'yo ũyũ nĩmaelesya kana walan'yo ũũ wĩtetheesya vanene kũmina ũlũsani ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa ũnenganinĩ wa kandalasi. We appreciate so much the government that has taken this initiative to educate all the suppliers in all the counties, and we are beneficiaries already. Previously, there has been a lot of corruption as far as the government tenders is concerned, and now at least every other person is able to access these tenders right from your office, right from your home. Everywhere in the cybers you can be able to apply. So it's a big advantage to us all. The efficiency, again, every other interested business person will be able to access, end, follow up right from application, the bidding, and the final result, and following up also on how, if it has gone through, if it hasn't gone through, we'll be able to access. Which it's a very good thing in paper, but when the rubber meets the road, that's where the problem comes. And that is why this system is excellent, but they need to look at women, the youth, and people living with disabilities, like the blind people. If you are blind, how are you going to apply this? Because it requires that you have to see what you are keying in. The system also is requiring that you need to have a business logo. Many of the mama mbogas don't have a business logo. Yeah, it's compulsory for every supplier must join the EGP right from the government, the national and the county level. It's mandatory. Tũisonga na mbee, James Movi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi kwa Mating'ĩ Matũngũlũ, nĩwendee ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩkĩa kĩthito mĩũndanĩ kwa kũvanda malĩu ala maĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua yambĩĩie ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzaa kwa kwĩthĩwa nĩma noyo yĩna ũtonyi wa kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Movi aineena na andĩki ma maũvoo eweta ve vata aĩmi na mũno ma kaawa kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya mbua kũtũngĩĩa na kũvanda kaawa kwa wingĩ, aithingĩlĩla nĩma ĩsu yĩna lato mũnene. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Nũndũ wa ũalyũku wa nzeve na kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩla ĩlembeta ya Ũkamba, James Movi aweta kana no nginya ene nthĩ meyũmbany'e na kũvanda tene vate kwananga ĩvinda, kwĩthĩwa mbua yambĩĩa ũkusya isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba katĩkatĩ wa kũndũ kũngĩ. Twonie mbua nĩyũkie. Mbee tũsũvĩe lĩu ũla tũkethie kuma mũũndanĩ, nũndũ ti kũndũ kwingĩ kũneekethwa lĩu. Tĩsĩ mbua ĩnauie mbua nini. Kwoou andũ masũvĩe lĩu ũla manakethie mũũndanĩ. Na yu nũndũ mbua nĩyũkie, na nĩtĩsĩ nũndũ wa climate change, kwĩtha maũalyũku ma nzeve, nĩkũlya kũla mbua yu ĩtambĩĩe kũvanda lĩu, nũndũ mĩmea ĩmwe lĩu ta mbemba nĩ mũseo, nĩwĩthĩawa na dormancy. O na mbua ĩkathi, o na ĩthi o 1 month, na mbemba ĩtiawa vala yĩ na yũka oseleela ovu, na ĩyĩendeea. Kĩla kĩ challenge kũvanda yu no mboso, nũndũ mbua ĩkatw'ĩka nĩkũthi na ndĩtw'ĩka ndĩnaua nesa, no syũme. Ĩngĩ nĩwakũlya aĩmi kũendeea na ũkwatĩanĩa na kũete makundi mena ũnĩko kwoo na kũtaana mo ene kwa ene ĩũlũ wa nĩma sya matukũ aya na ila itonya ũmatethya. Na tĩikwatana tĩthe na structures. Kĩla kĩkaseũvya ũĩmi witũ nĩ kwĩtha twĩ na ngwatanĩo sya ikundi, nĩ kana wĩse kwĩthĩa no ta add value. O na syĩndũ imwe, o na syĩ mbesa mbingĩ, na tũkambĩĩa maũndũ ma kũ value addition, maũndũ ma maembe, maũndũ ma avocado, wĩthĩa nĩtwa add value syĩndũ sitũ ila twĩkũĩma. Na kwĩ na ũvandi wa napier grass, wa kũvanda wa kĩtothya, na ũvandi wa nyeki. Nũndũ wa mbua kwĩthĩwa yĩ nini, andũ bado malike mũũndanĩ na maivanda nyeki kwa wingĩ. Tũĩthye indo, nũndũ yu nĩtwonie mũnyao ũũ wĩkw'o, indo mbingĩ nĩsiaffectiwe mũno nĩ mũnyao. Lakini yekaĩ tũvande nyeki na tũi stock nyeki, wĩthĩe indo sitũ iina affectiwa mũno. O ta ũu nĩwaweta kana nĩma ta kaawa nĩmwe syĩthĩĩtwe iyĩka nesa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na syĩna lato mwingĩ kwĩ aĩmi. Vai kũlya aĩmi kwĩyũmbany'a na kũendeea na ũvanda kaawa kwĩkĩa vinya matambya ala silikalĩ yosete kũmakwata mbau. O ala me katika nzoni sya kũmea kaawa, tũvandei kaawa kwa wingĩ. Twĩna ĩvuso ĩseo mũno kwĩtha twĩ katika coffee growing zone, na nĩ kĩndũ kĩte kawaida. Kwoou tũivandei kaawa kwa wingĩ, tũvuĩei kaawa kwa mwingĩ, tunye kaawa wa Matũngũlũ, kaawa wa Masakũ kuma 2 kg to 10 to 30, nĩ kana wĩthĩe nĩtatethya andũ maitũ. Farming nĩyo backbone ya Ũkamba. Silikalĩ ĩla ya national nĩtwonete ũndũ ĩsupportĩte andũ ma agriculture. Twĩna mũvea kwa silikalĩ kwondũ wa kumya cartels ala manatũaa kaawanĩ na matũvetangĩa cartels, na weethĩa yu vena ũkuvĩ wĩvo kumĩla vala ve grower kũthi ũvika vala ve consumer, na twavetangĩwa ũbrokerage mwingĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mbaĩ nene, mbaĩ ya Mũkamba, nĩna wĩkwatyo kana mwatinda nesa, nĩnamũkethya na namũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi kĩwa, Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, endeew'a mbĩte kuzu tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala yu nĩvatonyeka mũvĩla wa maaũ kauntinĩ ya Masakũ ũkakwatwa mbau vanene ĩtina wa nzama ya kũũngamĩa mũvĩla ũsu FKF kauntinĩ ya Masakũ kwambĩlĩlya mũvango wa kwaĩlya mũvĩla ũsu kwa kũkwata mbau amũika ala mena inengo kuma ndũanĩ. Tũkwate ĩ livoti kwa ũliku. Kwĩanana na maovisaa ma FKF, ũvonge wa Masakũ meelesya kana yu nĩmetha maithũima tournament syonthe ila siũtinĩwa mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũĩkĩĩthya kana nĩsyethĩwa syĩ mbaĩlu. Maelesya kana yu mĩtũkĩ nĩmetha mayambĩĩa tournament ila ikũtetheesya amũika. Machakos imekuwa ni hub ya football. Tumecheza tournament kadhaa ambaye kwamba timu zote zimepewa pesa, ambaye kwamba imemudu hizo timu kurun ligi yao season mzima. One ni Katwanya, two ni Jua Kali, three ni Scottlanders, ambaye kwamba zile pesa wamepata kutoka kwa hii tournament imewamudu wao wenyewe sasa hivi, ile challenge walikuwa nayo mbeleni imewapunguzia. Hii tunafanya differently. Kutakuwa na talent selection, kutakuwa na scout, kutakuwa na after the tournament, kutakuwa na training ya the best wale tumeselect, at least tuone pale tunaweza wasukuma. Ĩno nĩ kwĩthaa ĩkava a bigger period nĩ kenda tũ engage mwana sitũ. Captain pia nũ promisĩte kana nĩtũkethaa na, o tũithaũka nĩtũkethaa na andũ ta NACADA na andũ angĩ maũneena na imwana sitũ na eĩtu maitũ. Nake Captain Irene ndaneena ĩvinda ĩla wakomana na maovisaa. Wakomana na maovisaa nĩwaelesye kana nĩmũvanĩĩe kwambĩĩsya ũla ũmatetheesya kũnoa inengo syoo na mĩtũkĩ kwĩtha matonya kwoswa na kũthaũka ilavunĩ sya nthĩ sya nza. Kĩndũ kya mbee, twĩna imwana mbingĩ vaa Masakũ metha maitetheka kwĩtha me busy kũthaũka. Nũndũ nĩtwĩsĩ mũika nĩmalikĩlĩlaa maũndũ ma ũtũmĩa ndawa sya ũmila, nĩnonie ve need, ona ũndũ nĩnathũkũmaa na imwana sya mũika wa vaa Masakũ, manandavisye kĩndũ kĩĩ nĩkĩtha kĩ kĩndũ kĩnene mũno kũtetheesya mũika witũ. Ũũ ũka ĩvinda ĩla tournament ĩno ĩvanĩĩwe kwambĩĩw'a na kũtwaĩĩw'a kauntinĩ yonthe nĩ kenda ĩtetheesya amũika ala mena inengo kĩvathũkany'o sya ũtheeli wa ndũlyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Daniel Mwongela nũndũ wa ũkatino vanini kuma kauntinĩ.